Mo donn twa, mo donn twa. Katakamba. Anba laba, anba laba, anba laba, to manz mo salad anba laba. Anba laba, anba laba, laba, to manz mo salad anba laba. Messieurs, dames, bonjour encore une fois, bonjour de Québec. Nos salutations à tous les Mauriciens et Mauriciennes à travers les quatre coins du monde. Bienvenue à nos antennes Radio Québec, l'île Maurice. Merci encore une fois. Eh bien, chers amis, c'est pas le coronavirus qui va nous empêcher de vivre là. Oui, nous sommes enfermés, on n'a pas le droit de sortir de la maison, alors on a décidé d'avoir du fun. Pourquoi pas, on va faire de radio. Et puis, vous voyez, c'est comme ça, on va jaser un peu, pourquoi pas. Justement, je parle de coronavirus, mes amis, j'ai un petit message à mes amis, tous les détaillants qui travaillent dans les épiceries, n'importe où vous êtes. Hier, j'étais pour faire mes épiceries. Alors, c'est vrai, on prend des précautions. On contrôle partout à l'aéroport, faut pas sortir. Mais quand je vis à l'épicerie, il y a des caissières qui étaient en train de travailler sans le masque, sans les gants, s'il vous plaît. Portez-vous une masque ou des gants. Parce que vous êtes plus exposés que n'importe qui. Il y a centaines de personnes qui viennent dans l'épicerie. Vous, les gens, vous, les caissières qui vous êtes devant la caisse, vous êtes même pas 1 mètre de distance avec vos clients. On sait pas, on sait jamais. Alors, mon message, c'est pour vous, pour les coronavirus, les caissières, n'importe où vous êtes, gardez la distance. Je sais, c'est impossible, mais précaution, mettez-vous un masque, s'il vous plaît. Merci beaucoup, c'est ça mon message de Radio Québec, l'île Maurice. Eh bien, chers amis, mo pe koz inpe lor kreol, aster nou retourn dan nou kreol, ki nou pou koze. Justement, la semaine dernière, kan nou ti pe koze dan nou radio, nou ti previ pou koz boukou bann size, me ki finn arive, nou fer nou program dan recording, me nou pa'nn kapav transmet sa a la radio. Pourquoi ? Parce que dans la radio, YouTube, nou limite pou sertin tan. Nou pena ase de tan, nou bizin respekte sertin nonb de tan. Epi, se koumsa nou finn bizin modifie sertin nou bann anrezistreman ki mo pa finn kapav divilge zot tou bann informasion ki mo ti bizin. Bon, azordi, kouma nou pou bann size ki nou pa ti resi koze, nou pou koze, par exanp, nou ti dir nou pou koz de lekonomi a Montréal, o Kanada. Eben, lekonomi se down. Coronavirus finn pran plas partou, se la karantenn, koumsi ferme partou, pa lekol, pa de garderi e pa de travay. Gouvernman finn anpes nou pou tout bann aktivite. Alor, lezami, lekonomi se down, se vre, nou pa kapav fer biznes non pli. Mo ena enn ti komers, pankor pey lwaye. Alor, se koumsa, se lavi. Alor, nou deside pou organize diferaman, nou pou viv parey, e ke se pa, pou mwa, se pa si inkietan la, parski mo kone li pou pase tre biento, e nou finn deza gagn bann obstak pli difisil ki sa, nou finn traverse atraver. Ebien, ser ami, nou pou koz de lekonomi, kouma nou pe koz de lekonomi, mo pou dir zot, sirtou bann Morisien, ki lesans o Kanada, sa li pou ed zot inpe petet. Ena bann provins ki pe pey lesans 70 sou le lit, ki vedir li fer ou anviron larzan Moris 20 roupi le lit, 75, 80 roupi le galon, ekivalan an roupi a Lil Moris. Nanye pa pe roule, avion inn arete, transpor, dimoun pa pe vwayaze. Me si sa pe donn zot enn lide, nou pe pey mwins ki 100 roupi le galon lesans o Kanada. Ebien, ser ami, ki mo pou dir zot, reste avek nou, nou pe revini, mo pe pran enn ti poz, nou pou koz inpe lor la konservasion azordi. Mo anvi partaz sa lexperyans la avek vous autres. Je reviens tout de suite, les Mauriciens. Atann, e la, Madam Daisy. Bonzour Daisy, eski ou pe ekout mwa la? Si, bonzour, sa va? Sa va, buongiorno all'italiano. Buongiorno, buonasera. Buonasera. Ki ler, dir nou an pasan, ki ler dan Litali la prezantman? Mintnan 8 er, 8 er la, 8 er swar. Ah, 8 er di swar, sa ve dir isi li 3 er e kar, 3 er 15. Epi, ben wi, ben wi, ben wi, sa ve dir nou ena kanmem enn bon 6 er tan de diferans, hein. Wi. Ki manier, eski pe, mo poz ou enn de bann kestion lor koronaviris la, dir mwa. Dir mwa ki manier pe pase laba, eski zot pe travay ou zot inn aret travay? Isi, pou lemoman, tou inn ferme, sipermarse, bann, ou pe gagn drwa zis fer respe sa sink par sink personn, pa pe gagn drwa pou sorti dan semin, dan bis, tousala, si ou pou vwayaze, ou patron bizin donn ou enn papie, Ok. enn formalite ki ou pe vinn travay. Enn prev, enn prev, kouma dir. Enn prev ki kot sa ou travay, ou ena A se pwin la. Sinon, ou bizin, si lapolis pou trap ou pe promne, ou bizin pey enn kontravansion, 300 ero. Oh la la, 300 ero kanmem. Me se bien, eski, kouma ou pe trouve bann dimoun pe respekte sa, oubien bann dimoun malgre sa pe anvi, pe trisri, pe soti? Non, non, bann dimoun pe obeir sa, zot pe obeir sa. Ah, ben, bravo. Zot pe pran zot prekosion, zot pe met mask, zot pe sorti. Pou bann vie dimoun, zot pe pran prekosion boukou, pa pe les sorti. Eh ben, bravo, alor. Kot mwa, mo abite dan Catania, wi, anfet, wi, mo pa tro tann sa bann ka la. Ok. Parski li pa tro boukou. Mo tande andeor Catania ki li boukou dan Milan. Ah ben, bravo, enn bonn nouvel kanmem la. Wi, dan Milan, sa osi, mo ekoute bann vwayaz, tousala, inn inpe cancel. Wi. Pou lemoman, zordi, mo tande dan La Réunion osi, mem zafer pou 15 zour inn ferme. Ok, ok. Frontier. Wi. Me o nivo di frontier, eski Itali avek Lafrans, zot ouver, zot pe fer va-et-vient, oubien zot ferm zot frontier? Mo krwar pou lemoman, mo pa ankor tann sa bien. Mo krwar inn ferme. Mo kone Lalmagn finn ferme, wi. Itali avek sa, so frontier inn ferme parski mo krwar pa pe les rantre Lafrans, mo krwar pa pe les rant Italien, seki mo tann sa. Ok, ok. Me sa ve dir, si mo pe konpran bien, dan magazin, dimoun pe rantre sink par sink la. Wi, pou fer respe sa, hein, pa pou evennman, non. Ah, vetman ferme, konpletman ferme, bann vetman, bann fantezi. Pou evennman konpletman inn ferme. Zis pou fer ou kours, pou al aste bann fer kours, koumsa pou zafer manze. Wi. Sa ki ouver sink par sink, pe les rantre. Ok, mersi. Ki ve dir, dan Kebek, nou korek kanmem, hein, isi, so far. Nou gagn drwa lepisri, lafarmasi ouver 24 sur 24, lotobis pe fonksione, metro pe fonksione. Wi, wi, sa ve dir, ena bann zafer kouma lekol inn ferme dan Kebek, kouma mo finn fek anonse taler. Wi, lekol inn ferme, biro, tousala, kote travay, ki al travay lertan, tousala, tou inn arete, tou inn ferme. Tou inn arete. Sa ve dir personn pa pou gagn akse. Wi. Ena, mwa mem mo dan lakaz depi 2 semenn, mo pa gagn drwa sorti. Wi, be otan ki enn Morisien, eski, ki mo pe dir, ou pe res dan lakaz, ena bann kamarad, mo panse zot kominike par telefonn, mo pe konpran. Par telefonn, selman par telefonn. Wi, wi, ou pa le pran sans. Personn pa pe gagn akse, personn pa pe gagn drwa sorti, parski nou pena transpor mem pou nou sorti, pou nou zwenn, parski pa gagn drwa, lapolis pe aret nou. Wi. Kote alimantasion, metan kote alimantasion, eski magazin, zot ankor ena tou bann manze ki ti bizin ena, letazer ranpli, ou pe mank manze o nivo lanouritir? Non. Pa pe manke, tou pe fourni bien, tou pe parey. Non, kote manze, pou lemoman, nou pankor gagn problem. Ok, ok, ok. E mo panse dan sipermarse, pou lemoman, tou ena, tou bann zafer kan pe al aste, seki pe rode neseser, nou pe gagn li. Selman sa pankor tande ki pe mank manze, ouswa dipin, sa bann zafer la, nanye, pankor tann nanye. Ok, ok. Be Montréal, tou lekontrer isi. De dernie zour, ti ena bann dimoun telman panike, dan magazin pa ti ena dipin, hein. Trans dipin, tou dipin inn fini la, Montréal. Wi, wi, wi. Dan semin, ou pa pou trouv okenn dimoun, sipermarket pe ferme 5, 6 er 30, tou pe fini ferme. Wi, me isi, nou pankor ariv a se pwin la, la, nou gagn drwa rant dan magazin, ninport konbien dimoun nou anvi. Wi. Eben, mo pe remersie ou pou tou bann bonn nouvel ki ou finn donn nou, koumsa nou kapav partaz sa a Lil Moris, atraver lemond, kot nou pe ale, nou sosiete. Ok. Wi. Me mo pou dir ou mersi boukou, epi bonasera. Bonasera. Ok, pou ou osi, bonasera. Ciao. Ok, bye, tou fami, ciao. Ciao, ciao. Bon, chers amis, aster mo pe al koze, mo pou al partaz zot enn mo sekre reset. Mo pou montre zot kouma fer konserv kelke legim dan bann sitiasion, defwa, kont sezon, par exanp, ki nou kapav manz enn rougay, kan li pa sezon tomat. Sa lide la, kouma finn vini, parski mo ti pe koz ek enn kamarad lasemenn dernier, li enn planter. Mo ti dimann li, be, ki manier fonksione kan pomdamour, parski mo kone alepok, kan pomdamour ti pe vinn komanse, bann planter, zot ti pe negliz zot pomdamour dan karo, ti pe mem pa kase. Be, mo ti anvi kone eski se touzour lemem konsep zot servi, oubien zot arete, zot trouv enn mwayin pou servi sa pomdamour la. Alor, cher ami, se koumsa lide la finn vini, li dir mwa, zot finn negliz, zot les pomdamour la dan karo mem, zot abandonn li, zot pa al kase kan pomdamour vinn komanse. Alor, lide vinn koumsa pou fer, donn zot sa reset la. Regarde, mo pas montre zot sa dan mo kamera isi. Li enn rougay ki mo finn fer, inn gagn 3 an. Mo fini kwi mo rougay, mo met dan konserv, pou letan ki pa gagn pomdamour, mo kapav manz enn rougay, inn fini pre. Dezieman, mo montre zot enn lot zafer, kouma mo met mo konserv piman osi dan lete. Isi dan liver, nou pa gagn okenn legim, hein. Alor, mo konserv piman dan vineg. Alor, vit, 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 kouma nou letan limite, mo pou explik zot kouma sa fonksione. Sa li enn po ki nou aste, me mo panse ninport ki po zot kapav pran, zot servi. Avan ou met legim konserve, li tre sinp, zot bouy zot po ek so bouson, bouy li pandan 10 minit. Enn fwa bouy 10 minit, esey pa gagn zot lame andan, pa met zot ledwa andan, parski nou ena enn asidite dan lame ki mikrob kapav rantre. Enn pir lennmi pou enn konserv, se pou form bakteri, se loksizenn. Bizin evite loksizenn rant ladan, avek nou lame osi, bann bakteri kapav devlope. Alor, cher ami, vit, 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 zot kwi zot rougay. Po li deza fini dezinfekte. Enn fwa rougay fini kwi, zot ranpli zot po so, pomdamour rougay, e zot ser so bouson so, sodman. Enn fwa sofe, vwala, li pou res so po la, li bon pou 3 lane. Lamem prosedir pou le piman. Bann kamarad, zot bouy zot po pandan 10 minit, si se posib. Zot ranpli zot piman, si zot kapav met zot lay, kouma zot le. Me, kan esey servi enn legan pou zot lame pa gagn akse avek sa po la alinteryer. Pi dan enn kastrol, pou so konservasion, met delo bouyi. Gauthier, silvouple, mo lisien pe deranz mwa inpe. Met delo bouyi. Alor, lamwatie kantite delo, lamwatie vineg blan. Enn fwa delo pran leboulision, vid lamwatie kantite vineg blan dan ou kastrol so, ou ranpli sa dan ou bokal so, e lemem prosedir, ferm li koumsa, bouson. E vwala. Sa, sa fer 3 an ki mo finn garde mo koleksion. Koumsa, mo ena mo rougay, mo fini prepare pou tout lane long. Alor, silvouple, si zot trouve se ekolozik osi, pa les pomdamour pouri dan karo la, pa abandone, zot bann planter. Mo pe pas zot sa sekre la, ek mo espere sa pou, si sa kapav ed zot, li pou enn plis pou mwa la. Alor, chers amis, se koumsa sa pran lafin nou emision. Mo pou dir zot enn bonn sware e kontigne swiv nou sur YouTube. Radio Québec L'Île Maurice. Merci. Au revoir. À bientôt, si vous voulez bien.